Der Gregor möcht seiner preußischen Stieftochter en Nachhilfunterricht geben, in Erdkas und in Bio, aber da is er z'blöd dazu. Sarah möcht auf Bali fliegen und braucht für des nur en Hunderter. Sie kriegt eh en von Lorenz, weil's auf en Hund aufgeschaut hat. Aber den verschmeißt's und findt ihn wieder und meint aber, dass der en andern gehört und spendiert ihn für die krebsigen Kinder. Und danach nimmt sie ihn wieder zurück und geit ihn den, wo's meint, dass er ihn verloren hat. Wie's nachher draufkommt, dass er ihrer selber gehört hätt, spendiert ihrer der Pfarrer en. Der Josie is em Pauli sei Gummibaum wurscht und sie lasst ihn verrecken. Und drum schenkt ihrer der en aus Plastik. Und zwei andere Leit schenken ihrer en echten. Die Annalena backt für sein Hochzeiter en extrigen Kirschkuchen. Aber den sei Bua isst ihm davor schon und backt ihm wegen den en andern. Und der is glei nur besseres wie der erschte. Der Gregor und sei Alte saufen und drehen in der Disco die ganz Nacht durch. Und ihrem preußischen Stiefsohn gefällt des gar net extra. Und am Tag drauf han s' noch a gscheit Dalorbet. As Zwiefel stift en Sascha an, dass er a Bürgerinitiativen auf die Füß stellt gegen das Gewerbegebiet. Und der Gerstl tut auch mit. Und die finden miteinander auf dem Baugrund a seltene Fledermaus, die wo unter Naturschutz steht, also dass man net bauen darf. Währenddem tut en Zwiefel alwe mehr das Kreuz weh. Und mit sein Alten versteht er sich alwe schlechter, aber mit dem Bummel dafür alwe besser.